Shalom, salam sejahtera kepada semua. Selamat bertemu kembali dalam ruangan renungan. Sebelum kita bermula, mari kita berdoa. Allah Bapa kami di syurga, terima kasih Tuhan kerana kasih-Mu yang sempurna. Engkau selalu ada untuk kami. Tuhan, ajar kami selalu untuk mentaati Engkau. Ajar kami Tuhan tetap jujur dalam segala perkara yang kami lakukan. Tuhan, ajar telinga kami dan hidup kami mendengar yang datang daripada Engkau. Dan ajar kami juga Tuhan untuk memberikan atau share setiap perkara yang betul dan benar Tuhan. Tuhan Bapa kami di syurga, kami serahkan Tuhan renungan kami Tuhan pada kali ini. Biarlah Engkaulah Tuhan yang mengajari kami, yang memberikan kami hidup yang baru dengan firman-Mu setiap hari. Bapa kami di syurga, kami serahkan saat ini firman ini ke tangan Engkau. Biar Engkaulah yang mengajar kami, biar Engkaulah yang memimpin kami dalam segenap hidup kami Bapa. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami semua telah berdoa. Amin. Shalom. Terima kasih kepada setiap hari yang Tuhan berikan. Mari kita bersyukur atas perbuatan, atas rencana Tuhan setiap hari. Rencana Tuhan teramat indah, di dalam hidup kita. Apabila kita mengamati setiap kejadian, Tuhan itulah yang menyediakan kita dalam apapun untuk kita, ya. Pada kali ini renungan kita adalah di dalam Bilangan 14. Bilangan 14 di mana di dalam Bilangan 14 kita melihat rentetan daripada pengintipan suku Israel, 12 wakil suku Israel ke Kanaan. Dalam tersebut kita boleh melihat itu tentang bagaimana kesan pilihan yang mereka telah lakukan dalam setiap dalam kejadian tersebut, ya. Kita melihat kepada Bilangan 14, setiap perkara atau keputusan pilihan kita ada akibatnya atau kesannya, terutama kita melihat secara cepat atau secara ringkas dari setiap cerita tersebut daripada firman Bilangan 14, yaitu kita melihat daripada 12 pengintip, 10 orang pengintip tersebut memberi berita buruk, buruk yang tidak betul, di dalam Bilangan 13 31 sampai 33. Apabila orang Israel mendengar laporan tersebut, mereka menjadi susah hati atau menangis, pada malam itu di dalam ayat 14 ayat 1, dan lalu mereka juga bersungut-sungut kepada Tuhan dalam ayat yang kedua. Dan mereka tidak percaya kepada Tuhan dalam ayat yang ketiga. Mereka memilih untuk mendengar laporan yang buruk tersebut. Lalu mereka mempersoalkan Tuhan. Kita melihat yang ke depan. Ayat yang ke depan. Ulangan 1 ayat 28. Kemanakah kita akan pergi? Saudara-saudara kita telah membuat hati kita tawar dengan berkata, orang di sana lebih besar dan lebih tinggi daripada kita. Kota-kota mereka besar dan kubu-kubu mereka mencapai langit. Kami pun melihat Bani Enak di sana. Mereka kira-kiranya mau kembali ke Egypt dalam Bilangan 14 ayat 3. Mereka juga mau memilih pemimpin yang baru dalam ayat 14 ayat 4. Mereka mau merejam siapa? Mau merejam Kaleb dan Hosea atau Yeshua, ayat 14 Bilangan 14 ayat 10. Mereka mau maju ke tempat perjanjian. Meskipun Tuhan telah memperingatkan mereka, akhirnya mereka dikalahkan oleh orang Amalek dan Bani Kanaan di dalam ayat 45 tersebut, ya. Dan bagaimana Tuhan menjawab mereka? Kita lihat di dalam Bilangan 14 ayat 11 sampai 12. Firman Tuhan kepada Musa,
berapa lama lagi bangsa ini menista aku? Berapa lama lagi mereka tidak mau percaya padaku? Padahal segala tanda ajaib sudah kulakukan dalam kalangan mereka. Aku akan mengazabkan mereka dengan wabak penyakit dan melenyapkan mereka. Tetapi kamu akan kubuat untuk menjadi bangsa yang lebih besar dan lebih kuat daripada mereka. Okey, beberapa kesan akibat daripada pilihan mereka, iaitu orang Israel tersebut. 10 orang pengintip tersebut yang menyampaikan berita buruk sehingga umat bersungut-sungut. Apa yang berlaku kepada mereka ialah mereka mati akibat wabak di hadapan Tuhan. Dalam Bilangan 14 ayat 37. Mereka yang memilih untuk mendengar berita buruk tersebut mati di padang gurun dalam ayat 29. Okey, mereka yang berumur 20 tahun ke atas tidak boleh masuk ke Kanaan. Mereka tidak dapat maju ke tempat perjanjian. Mereka akhirnya menanggung kesalahan selama 40 tahun di padang gurun. Selaras dengan 40 hari mereka mengintip negeri tersebut. Okey, 1 hari bersamaan dengan 1 tahun. Jadi 40 tahun dalam ayat 34. Tuhan menyebut mereka tidak mentaatinya di dalam ayat 22. Mereka berdosa terhadap Tuhan, ayat 19. Dan mereka juga tidak dapat melihat atau menerima berkat daripada Tuhan di dalam ayat 23 dan 32. Apakah yang kita dapat pelajari dan terapkan di dalam daripada Bilangan 14 ini? Ya, di antaranya kita patut belajar jujur kepada semua orang, terlebih lagi jujur kepada Tuhan. Tidak ada yang terselindung daripada Tuhan. Belajar jujur. Begitu juga kita jujur kepada semua orang bahawa kita harus menyampaikan berita yang benar. Pada hari ini banyak berita-berita yang palsu. Tanggung jawab kita sebagai anak Tuhan yaitu menyampaikan berita yang benar. Kita boleh share berita yang benar tentang apa? Kita share tentang berita yang benar tentang keselamatan yang kekal, berita baik, okey, berita yang memberikan harapan kepada dunia, berita yang menguatkan satu sama lain, bukan menjatuhkan satu sama lain. Tanggung jawab kita sebagai anak Tuhan. Kita dituntut untuk melakukan apa yang Tuhan rencanakan, apa yang Tuhan firmankan. Itulah tugas kita pada hari ini, yaitu kita berkongsi apa yang benar, yang boleh memberikan ketidakputusasaan menjadi gembira, menjadi ada harapan, dan seterusnya. Kita harus taat kepada Tuhan. Ya, kita harus taat dalam apapun situasi kita. Pada hari ini ya, kita berhadapan dengan suatu situasi yang sangat-sangat mencabar kita. Kita tidak boleh melakukan rutin harian biasa kita seperti biasa. Kita ada norma baru, ya. Tetapi dalam situasi tersebut kita dituntut untuk terus taat, terus percaya kepada Tuhan. Apapun yang kita lakukan hari-hari seterusnya, percayalah kepada rencana Tuhan di dalam hidup kita. Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Tuhan membawa kita dari satu ke dinastasi kepada seterusnya, kepada seterusnya. Tuhan ada di situ. Tuhan ada bersama kamu dan juga saya. Dan apapun yang kita lakukan, biar semuanya adalah jujur, taat, percaya kepada Tuhan. Sebab kita dituntut seperti itu ya, saudara-saudara. Kita harus belajar jujur, ya, dalam segala perkara yang kita lakukan, ya. Di mana dalam dunia pekerjaanmu, di tempat kerja, di tempat kamu berada bersama kawan-kawanmu, harus jujur antara satu sama lain. Ya, jadi kita ada hubungan yang baik, kita ada hubungan yang kuat untuk menguatkan satu sama lain. Dan apa yang kita lakukan hari ini, dia akan memberi impact juga kepada kita akan datang. Jadi lakukanlah kebaikan, lakukan yang terbaik, berkati satu sama lain. Juga sering kita memberi dorongan untuk sama-sama maju ke depan. Dan inilah yang patut kita lakukan di akhir-akhir musim ini, ya. Yang untuk kita menghadapi setiap hari dengan luar biasa. Apa yang kamu
apa yang kamu buat itulah yang kamu tuai. Dan saya percaya semua orang akan tetap setia bersama dengan Tuhan. Saya percaya kita merindukan Tuhan. Jadi teruslah setia bersama Tuhan. Tuhan ada bersama dengan kita ya. Teruslah menjadi anak-anak yang bertanggung jawab, anak-anak terang. Oke, seperti sebelum ini kita telah belajar bagaimana menjadi garam, bagaimana menjadi terang. Dimanapun kita berada, belajarlah dan belajar untuk terus memberkati orang lain sepanjang hidup kita. Oke, selagi masa kita ada, tetaplah tinggal di dalam Tuhan. Percayalah dengan rencana Tuhan. Ya, inilah di dalam bilangan ini kita telah belajar sesuatu yang indah datang daripada Tuhan. Ya, kita harus positif selalu. Dan sebagai menutup renungan kita, mari kita berdoa. Haleluya. Tuhan Bapa kami di surga, terima kasih Tuhan, karena segala sesuatu adalah daripada Engkau demi kebaikan dalam hidup kami. Engkaulah yang memelihara kami setiap musim. Tuhan Bapa kami di surga, kami memberi terima kasih Tuhan karena firman-Mu, karena kasih-Mu Tuhan yang tidak pernah berubah dari dahulu sampai sekarang. Engkau selalu ada bersama dengan kami, dan seterusnya Tuhan, kami percaya juga Tuhan agar segala yang Kau rencanakan di dalam hidup kami Tuhan, tetap Tuhan di dalam pimpinan Engkau. Bapa kami di surga, ajar kami Tuhan untuk mendengar datang daripada Engkau, untuk kami terus membuat dan melakukan kebaikan karena segala-galanya adalah datang daripada Engkau. Bapa, kami mengucap syukur dan memberi terima kasih. Biarlah Engkau mengajar kami, memimpin kami, dan selalu Tuhan, terus Tuhan mengajar kami yang terbaik hanya dalam setiap apa yang kami lakukan. Bapa kami di surga, terima kasih Tuhan, terima kasih atas segala sesuatu Tuhan di dalam hidup kami. Berkati Tuhan semua yang melihat Tuhan renungan online ini, dan Tuhan pimpin kami seumur hidup kami Bapa. Di dalam nama Tuhan Yesus kami semua telah berdoa. Amin.